Bonjour les amis, salam alaikum al-ikhwan. Demain, lundi, on a le quintet plus à Clairefontaine-Deauville. Réunion 1, première course. La course là vers 13h50, le temps international, 12h50, le temps au Maroc. Maintenant, je vais le Maghreb. C'est un handicap divisé, la référence plus 21,5, 55 000 euros, 2400 mètres. Comme on dit, la distance classique. On a 16 partants. Hadou, corde à droite. Une information pour ce parcours. Il y en a toujours un mix entre les petites cordes et les numéros en extérieur. هنا كيجيو الكوردات الكبار والصغار في الباركور هذا. هادو sont des femelles et des hongres des mâles de 3 ans. عندهم 3 سنين الخيول كاملة. نمشيو لأول مرشح عندنا الإخوة. Et je le vois bien dans le tiercé. C'est le numéro 3. Le numéro 3, c'est le 12e cheval entraîné par Grafar. العود اللي كتريني به Grafar عنده le 3 et le favori de tout le monde. Le favori de tout le monde يعني عنده رقم 3 والنيميرو 8 ورقم 8 اللي هو الفافوري ديال العالم بأسره. هذا رقم 3 الإخوة كلير دو لون كيما غنشوفوا معايا افيك مادموزيل ماري فيلون. ماري فيلون فيما يكون الكانتي انا كنلعبها. جو جو توجور لو شيفال مونتي بار ماري فيلون. اون فا فوار ايسي. حنا نشوفوا هنايا الاخوه. هنا لا ديرنيير كورس ا كومبيين. troisième du numéro 8. هذه لا كورس ريفيرونس ديالهم اللي جراو بيناتهم هاد العودان. هنا كنشوفوا ان العود اللي ربح هاد لا كورس هذا الاخوه هو مستر لو فيلوزوف. هنا كانت جات رقم 8 رقم 3 رقم 6 ورقم 4. et après le 16 numéro 16 جا 7e. ولكن قبل منها في الباركور دو فوا. ها لا كورس ديال الباركور. هذا هو التيران اللي يجرو فيه غدا. بوغ دومان سي لو ميم باركور. هنا كنركب عليها باسكيي. كريستوف باسكيي. إذن لو نيميرو 3 ديجا كورو في الباركور كان عندها ان نيميرو à l'extérieur mais demain عندها une petite corde. Le 6 qui sera son dauphin. Je vois bien le 3 dans le tiercé. نزيدكم أكثر. واحد لا كورس في الباركور ديال 25 000 euros. Une course. Le gagnant était ici. C'est Mister le philosophe qui a gagné le dernier quintet devant le 8. Éclair de lune était 2e. Goldway de Saon 3e. Et Warelia 5e. Donc on va voir tous ces chevaux là. حنا نرجعوا لهاد لي شوفو لحقاش هادو هما لي نوت et les courses qu'il faut voir. Le 3 en tête de ma sélection. Qui peut le contrer? C'est le 6. Le numéro 6 الإخوة رقم 6 s'entraîne sur place. هذا كي l'entraînement ديالو كتم في عين المكان. Maintenant, Christophe Sommillon. S'il ne gagne pas, il serait 2e. هذا لا مربحش غادي يكون 2e. 2e, 3e في الباركور. Rien à lui reprocher. Donc le 3 et le 6, ma base de la course. Après, j'ai un grand numéro, c'est le 14. Avec Eddie Hardouin. Comme vous voyez, son premier quintet. 3 courses sur le parcours. 3e, premier. في الباركور. في هاد التيران. في دي بري هابتين. 3e, premier. Donc, un cheval du parcours.
je le mets en troisième position. أنا كنوضع رقم 14 في المرتبة الثالثة. الإخوة دعمونا بلي لايك ديالكم s'il vous plaît, merci de bien nous faire les likes pour lancer cette vidéo. من بعد الإخوة عندنا le numéro 10 avec mademoiselle Ambré Moulin, corde 3 كما غتشوفوا هنايا. 7e à Vichy, 12e dans des handicaps de 20 000 euros. Attention à ce cheval, il peut mettre tout le monde d'accord. من بعد الإخوة عندنا واريليا. واريليا c'est le numéro 15, 5e في البارcours, 5e à Vichy dans un quintet plus. مشى لألمانيا آخر كورسان ديالو sa dernière course 6e en Allemagne. Donc attention aussi au numéro 15, ce sont les tocards de la course. هادو هما les tocards الإخوة de la course. من بعد غنمشيو للرقم 4. رقم 4 ديجا 5e في le quintet plus à Compiègne. À Compiègne, déjà 5e, mais avant, il a gagné sur le parcours et il a été pénalisé. Donc, je le vois bien pour 4e, 5e, 6e place. هذا يتكلاس à 4e, 5e, 6e لحقاش تقلوه ومشى للكانتي جا 5e. On a la Cajou. من بعد هاد الخيول هادي الإخوة عندنا لو نيميرو 5 لا كاجو. هذا لو فيس دو فرانكل، عاود ولد فرانكل. لونترينمون ديال يان باربورو، أوريليان لو ماتر. Premier quintet, premier handicap pour la 4e ou la 5e place. C'est possible, tout à fait possible. Et enfin, on a le As, Orion Rock. هذا déjà جاري هو رقم 5 رقم 1. Cheval régulier, premier handicap, premier quintet. On garde dans la sélection. من بعد الإخوة عندي un cheval, c'est mon regret pour cette course. Et tout le monde va le jouer en tête. Et moi, je le vois bien de ne pas être parmi les 3 premiers. أنا كنشوف أن لا كورس غدا ما غاديش تبلاصة مع ال3 الأوائل. ربما نكون خاطئ. Peut-être que j'aurais tort. Si le numéro 8, Bahayra, الإخوة, tout le monde va la jouer en tête avec la corde 16. Première des choses. L'état du terrain, on ne sait pas comment l'état du terrain, comment le rythme de la course. كيفاش غادي يكون الريتم ديال الكورسة. Un cheval جاي من دي بتي بري ديال 16000 €, course à condition pour son premier quintet. Il a refait du terrain avec le numéro 3 à Compiègne. Maintenant, les données changent. Je le classe dans mon regret. أنا كنحطو في الريغري هذا رقم 8. أنا je fais pas une base avec le 8. ولكن أي أخ أو أخت عندهم le 8 en base, il faut le jouer. C'est quelqu'un qui a le 8 dans sa base, il faut le jouer. هنا سالينا لا سيليكسيون ديالنا. بقاو معنا الإخوة. أنا نخليكم لا سيليكسيون écrite. Restez avec moi, je vais vous laisser la sélection écrite. Voilà الإخوة. La sélection du jour est comme suite. الخوت عندنا رقم 3، رقم 6، 14، 10، 15، 4، 5 و1. بالنسبة للروغري عندي رقم 8. Mes amis, voilà, la sélection du jour est comme suite. Le 3, le 6, le 14, le 10, le 15, le 4, le 5 et le As. Mon regret, c'est le numéro 8. Je vous souhaite bonne chance. حد سعيد للجميع وإلى الغد.